Howraghat LA pen, LAC. Howraghat LAC pen nelitum labangso asai kedengpon, lake Central Committee nelitum kachinghon nei songjapo akehai sir J I Kathar pen nangkejapon bangso asai si nelitum pini kedengponlo. Bangso along pini nangkejapon lake nelitum Howraghat LAC President akehai Suren Kramsa sir ahin pensi nelitum aphan bangso asai kedengponlo. Lasi nelitum ke Howraghat constituency pensi nelitum vanglo, bang throk nelitum vang, Bomenbing atum vanglo. Lapen ke dak Nomati atum ta dolo. Lapen ke hala sir ta non an dak an vang nangpinilo. An akeng keso pen sitame alang nangbor-idunlo. Nangbor-idun pen pini nelitum aphan paklemlo jo lapu ke jo. Howraghat LAC along women wing, pini culture secretary lo, lapu abang ke constituency lo. Constituency lo. Pini lo president lo nelitum Howraghat women wing president, lapu ke constituency lo sitame, kardom budulo. Constituency lo sitame lake pini lo advisor lo, lapen LA along member lo. Pu labang ke vice president lo LA along. Nelitum lasonsi nelitum adon adon sitame nelitum kerapdun aphan nelitum dunbomlo. Lasi non nelitum aphan nangpaturunbom lake alang Howraghat constituency women wing a secretary lo, Nirola Beypi si nelitum aphan mohor nangnepdunbom. Non sitame alang sitame non alangphan mohor neppo. Nangri pati pen darlo. Jo non nelitum sok iponbomlo lake jo. Anuttin sitame dak patur eno debong. Sok aphan ta la. Sok aphan ta paklang. Jo sok kilo nangpaklang ono jo. Paklang. Jo deke. Kerapdunlo. Lasi choropiklo nelitum aphan. Lapuson alam mesen asai nangthanpon nangjapon thekot alangliphan choropiklo nelitum asongjapo akehai sir J I Kathar aphan pini kam keme lam keme kethanpon apot alangliphan choropiklo. Lasi pini nelitum sitame monit monit hijan angbong cheraplo pulote ajat asai ta chun puke sop ta chini pamesenlo lapen ke nelitum Howraghat pen heloving sitame nelitum tempo nelitum nang reserve si nelitum vanglo lapu an sok nangkedun. Lapuson thakthak si pinam ke Mahamaya along. Lapuson thakthak si nelitum Howraghat along sitame nelitum klemponji labangso asai dengponji. Lasi lapu an ta pas panglang panglang. Lo kachinghon rat atum nelitum kadokave sitame laso asai kedengpon alangli Kathar sir nelitum aphan kachinghon kacherap kedo nangji pu laso alam aphuthak pensi nelitum along tin sitame laso cherapon nang laso kachedon pensi pini nelitum alangli dak Suren Kramsa sir akehai along sitame nelitum laso asai kacherapdun. Pula sir, paturang sir, paturang. Do. Ala ani ko kha ko menu. Khane ya pulang. Ke la. Lahai ke lam than na de. Theklong lo kati. Pini nelitum LAC Howraghat ahin pen chepate pi ponsi sok-i asai dengponlo. Laso sok-i asai kedengpon nangkok lake ilitum ke kachesong mate ilitum kaike mate ajat ahin ta chesongpon rapet si kimi. Aphrangsi abangke ilitum abang la culture. Culture puta work culture. La work culture abang ta ilitum chesongponvek nangji. Chesongponpe pulo tangte ilitum jongsi kam choklemkle pulote chorongli. Lasi kam abang choklemvek nangji. Laso kam choklem pet nangji kadokave ta pu aphansi nelitum laso a-culture kapachihung ponji aphansi nelitum kebody pon padolo. Lasi la Hemprek aphan le chesong pusita, kali Sixth Schedule aphan le chesong pusita, ajat ahin akebai kesung aphan le chesong pusita me, ilitum work culture abang kenangsot. Laso work culture jongsi ave pulo tangte ilitum ajat le Hemprek le longthulok sita la work culture abang le kevek nangji. Dukan kechibi pen chenglok ajat choklem chodam amu padoponvek nangji. Laso padopon thekserji aphansi nelitum kebody pon padolo. Lasi pini nelitum Howraghat LAC angkang pen nelitum la sok-e asai si dengpon. Ako. Chalo bo.